Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z okazji rocznicy Powstań Śląskich. Mamy okazję, niespotykaną okazję wysłuchać wykładu wspaniałego profesora pana Zbigniewa Karnika, wykładowcy Uniwersytetu Śląskiego. No i może oddaję głos panu profesorowi. Dzień dobry Państwu. No, tutaj Pani mnie przedstawiła tak może nadmiernie miło, ale temat też chciałbym, żeby to poszło trochę inaczej niż tylko w kierunku powstań. Ja się nazywam Zbigniew Kadłubek, pracuję na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach, na Wydziale Filologicznym, największym wydziale filologicznym na świecie, ogromnym, bo i w Katowicach, i w Sosnowcu. Dwie wielkie części tego wydziału. Sam jestem komparatystą, filologiem klasycznym, też się określam jako regionalista, jako człowiek, który zajmuje się nie tyle historią Śląska, co pewnym takim odniesieniem kulturowym, antropologicznym, czy nawet egzystencjalnym, no bo sam jestem Górnoślązakiem, chociaż ani moje imię Zbigniew, ani moje nazwisko Kadłubek jakoś tak nie brzmią zbyt śląsko, ale to jest na osobną, długą opowieść, dlaczego tak się stało. Proszę Państwa, jesteśmy w Szopienicach. Ja nie chcę Was nudzić ani datami. Nienawidzę dat. W szkole też ich nie lubicie. Nie wiem, może lubicie daty? A lubicie historię? A lubicie historię? Chciałbym raczej Państwu opowiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, że powstania śląskie nie doczekały się dobrej, mądrej, poważnej, odpowiedzialnej interpretacji. Znaczy, my ciągle jesteśmy w takim dyskursie, który jest pewną przemocą. Albo to jest przemoc związana z tym ujęciem, powiedzmy, historycznym niemieckim, albo ujęciem historycznym polskim, albo jeszcze jakimś takim europejskim, też pewnie inną jeszcze wykładnią, angielską tych wszystkich spraw, bo ona jest istotna, a często ją pomijamy. Więc ja nie o tym za bardzo będę mówił. Chciałbym natomiast, żeby Państwa przybliżyć do tego, co się stało i co my, dzisiaj młodzi ludzie, ja też się nie uważam jeszcze do tak całkiem starego człowieka. Państwo jesteście gimnazjalistami? Nie, no bo nie ma gimnazjum. Licealistami. Tak? Widzę, ale no... Próbuję żartować, okej. No i chciałbym Państwu powiedzieć o tym, że to jest problem. To jest taki problem, który... Ja może siądę, chociaż lepiej widzę jakby Państwa też z tyłu, ale może siedzieć przy stole. Ja się w ogóle poruszam, jestem niespokojnym człowiekiem. Ja będę pilnował tego. Żebyśmy się zastanowili wspólnie nad tym, nie tylko nad taką jednoznaczną wykładnią, to było tak i nie może być inaczej. Jak Państwo wiecie, historia jest taką opowieścią, narracją, która no zawsze ma jakoś staje po jakiejś jednej stronie. Najczęściej to oczywiście ma przebieg polityczny, albo związany jeszcze z ekonomią. My często również ten aspekt ekonomiczny powstań na Górnym Śląsku pomijamy, nie zauważamy go. Wydaje nam się, że tylko to była kwestia etniczna, narodowa i w efekcie polityczna. I to jest pewien błąd, który popełniamy.
No dzisiaj spotykamy się rzeczywiście, jest ta rocznica 97. To zaczęło się, jak wiecie, w nocy z 2 na 3 maja. O 2 w nocy. To nie jest bez sensu, że to była 2 w nocy. Ja wiem, że Państwo, ja widzę po moich znajomych, że o 2 w nocy jeszcze ludzie mają załączone messengery. Albo są aktywni na Facebooku, albo innych jeszcze portalach społecznościowych, ale generalnie ludzie o 2 w nocy śpią. Jeśli muszą wstać do szkoły na 8, nie wiem czy wstać rano do szkoły, jest to barbarzyństwo na 8 godzinę chodzić do szkoły, ale chodzimy, ja też czasami mam zajęcia już od godziny 8. Ale zobaczcie sobie, że ci ludzie nie mieli messengerów, nie poszli spać i pomyśleli, że warto byłoby powalczyć, zawalczyć, a może i oddać życie za miejsce, w którym są i w którym żyją i w którym mieszkają. To jest niesamowite, no bo dzisiaj byśmy się mogli na Messengerze szybko skrzyknąć, powiedzieć, że robimy powstanie, tak? Przeciwko, nie wiem czemu. Nie podoba nam się coś w liceum, w naszej szkole, albo nie wiem, jakieś działania w mieście nam się nie podobają i robimy powstanie. No ale ci ludzie wymyślili, że w pewnym momencie trzeba coś zmienić. No, znacie Państwo tę historię też wcześniejszych powstań, plebiscytu, który nie wypadł, jak wiecie, dla Polski pozytywnie. To też jest pytanie, to też jest wielkie pytanie, jak to się stało, że ten plebiscyt tak przebiegał, że na niekorzyść Polski jednak. No i ci ludzie mówią, no to zaczynamy walczyć, zaczynamy strzelać. Ślązacy, myśmy tu przed chwilą z panem Leonem rozmawiali, Ślązacy nie są ludźmi, którzy lubią strzelać. Ale też pomyślmy jeszcze w inny sposób. Jest rok 19, 20, 21. To są ludzie, którzy wrócili z tak zwanej Wielkiej Wojny, czyli z I wojny światowej. Ja wiem, że dzisiaj w szkołach historii więcej mówicie, może się mylę, ale to pytam was w tej chwili, więcej mówicie o II wojnie światowej, bo ona ciągle jest jakąś traumą, którą trzeba przepracować. Nie? To fajnie, to gratuluję wam i cieszę się. Ale wiecie dlaczego o tym w ogóle wspominam? Dlatego, że ta pierwsza wojna była straszniejsza. Ta pierwsza wojna była, ta wielka wojna, zobaczcie, że w literaturze angielskiej, niemieckiej, francuskiej, włoskiej ona jest nazywana Wielką Wojną. Nie pierwszą wojną światową, tylko Wielką Wojną. To była wojna, w której ludzie wykorzystali wszystkie możliwe technologie, jakie mieli do zabijania. A po drugie, to była wojna, w której wielu przedsiębiorców, wielu biznesmenów, powiedzielibyśmy językiem dzisiejszym, wielu potentatów sprzedaży, handlu, produkcji stali, chciało coś z tą stalą zrobić. Chciało coś z tą nadprodukcją zrobić, no i najchętniej ją po prostu sprzedać i spieniężyć. I doszło do Wielkiej Wojny i z tej wojny Górnoślązacy, którzy byli w armii pruskiej, wrócili, nie tylko Górnoślązacy, wszyscy, którzy w niej walczyli, wrócili szalenie pokaleczeni. I Francuzi, i Anglicy, i Ślązacy. Strasznie. I nie dlatego, że wrócili bez ręki, bez nogi czy bez twarzy, bo jak wiecie, to były czasy, gdy wypróbowano też różnego typu gazy, które można było przeżyć, ale nie miało się pół głowy albo nie miało pół ciała. I ci ludzie, którzy się naoglądali szalonej śmierci, szalonej, masowej. Ludzie, którzy myśleli, że walczą w takiej wojnie jak gdyby jeszcze rycerskiej. To znaczy istnieją pewne kodeksy,
rycerskości i tak się według tych kodeksów walczy. A to była wojna, w której po prostu karabiny maszynowe, które inna broń, zadziałały w ten sposób, że no, ludzie ginęli w niesamowitych ilościach w ciągu jednego dnia. W ciągu jednego dnia ginęło po 20 000 ludzi. To sobie wyobraźcie. Całe Szopienice. I jeszcze więcej. Więc wrócili z tej wojny i właściwie nie wiedzieli, co z sobą zrobić. Wrócili z traumą, z ogromnym smutkiem, z niewiarygodną jakąś taką myślą o porażce tego, co jest ludzkie, w ogóle człowiecze. No i co? Na drugi dzień mieli pójść do kopalni, do huty, do pracy i no co, normalnie żyć, tak? Fajnie. Popatrzcie, dzisiaj jedzie ktoś na misję pokojową na 3-4 miesiące i wraca i musi iść do psychiatry, nie? A oni walczyli parę lat w okopach. To była wojna, która jeszcze była wojną pozycyjną, czyli wszyscy stoją i nie użyję tego wulgaryzmu, ale muszę go użyć. I napierdalają się po prostu w ten sposób, muszę go użyć, że się chcą pozabijać i oczywiście robią sobie małe przerwy w tym zabijaniu, wtedy grają w karty, wtedy śpiewają wspólnie piosenki, no bo najczęściej to wyglądało tak, że śpiewali te same piosenki. No i na drugi dzień znowu się zabijają. I ludzie wrócili po prostu oszołomieni niesamowitością możliwości zabijania. I ta wojna, wielka wojna, spowodowała to, że zauważcie, w Rosji rewolucja. No bo co zrobić z ludźmi, którzy walczyli? Niepokoje w Anglii, rewolucja w Niemczech, a na Górnym Śląsku powstanie. I jest ogromne pytanie, bo jak popatrzycie na te plansze, które tu dookoła są, jak poszlibyście do Muzeum Powstań Śląskich, jak poszlibyście do Muzeum Śląskiego w Katowicach, tego dużego, nowego muzeum, na tą stałą ekspozycję, to dowiedzielibyście się, być może wynieślibyście taką refleksję, że oto była to wojna o polskość taką, jakąś niezwykłą i patriotyzm. Oczywiście coś w tym było. Bo ludzie stwierdzili, że no, właściwie po co mamy pracować dla jakiegoś przedsiębiorcy, który ma niemieckie nazwisko, może żydowskie nazwisko, a może polskie nazwisko, a my z tego nic nie mamy. Po co tak ma być? Więc od jakiegoś czasu mówi się o powstaniach na Górnym Śląsku, o polskich powstaniach na Górnym Śląsku. Też robimy błąd, bo nie mówimy, że to są polskie powstania na Górnym Śląsku. Wrócili i pomyśleli, że a może byśmy powinni zacząć inaczej i żyć dla siebie w naszym kraju. Niech on będzie częścią Polski, czegokolwiek, ale niech to będzie sprawiedliwsze. Niech to będzie świat, w którym będzie się nam bezpieczniej żyło i będziemy mieli z czego żyć, nie będzie tego, co było wcześniej, tak strasznego wyzysku. Więc ta wojna, która miała 3 odsłony i nazywamy ją śląskimi powstaniami, bo to była wojna, miała charakter, oprócz tego etnicznego na pewno też, miała charakter ekonomiczny. I od jakiegoś czasu, choć 10 lat temu, 15 lat temu, jeśli ktoś powiedział, że to była wojna bratobójcza, to były straszne afery. Prokuratura, sobie wyobraźcie, przesłuchania, podejrzenia, podsłuchy telefonów. Tak to działało w Polsce, niestety. Ale od jakiegoś czasu historycy powiedzieli tak, no to była wojna bratobójcza. Były rodziny, w których brat stanął przeciwko bratu. No bo jeden brat mówi, mnie się dobrze żyje w tym systemie niemieckim, pruskim i tak dalej. A drugi brat mówi, ale mnie się łatwiej mówi po polsku, czy po śląsku. Po śląsku to też bardzo ważne, żeby ci ludzie nie mówili po polsku, czysto po polsku, tak? To znaczy, cokolwiek znaczy czysto po polsku. Ja do tego momentu jeszcze będę chciał wrócić. I wyobraźcie sobie, że z jednej rodziny jedni idą na jedną stronę, inni na tamtą i do siebie strzelają. Brat do brata. Taka jest historia śląskich powstań, polskich powstań na Górnym Śląsku. Ona jest niesamowita, jak widzicie. Oczywiście wielu ludzi
intuicyjnie czuło, że chce żyć w odradzającej się Polsce. Bo jeśli coś powstaje nowego, to jest tak, jak powstawała, nie wiem, w Szopienicach teraz jakaś wielka korporacja i ogłosiła nabór, że no nie, składamy CV i dostajemy super pracę i no jest to jakaś niezwykła perspektywa rozwoju, no to ludzie by chcieli tam pójść, chociaż tego może do końca nie znali. Ci Górnoślązacy walczący po stronie polskiej, że tak powiem, jakkolwiek tych Ślązaków było dosyć mało, bo przyjechali ludzie z Wielkopolski, przyjechało regularne polskie wojsko, które też walczyło po stronie powstańców. Ci ludzie no, czegoś poszukiwali. Chcieli być w czymś nowym. Nie chcieli starego porządku pruskiego. Wiedzieli, że to już jest bez sensu, to się przeżyło. No i zawalczyli o Polskę. Zawalczyli o Polskę, która się rodziła, która była czymś, no była jakąś przygodą, była czymś nowym, nieznanym. Słyszeli o tej Polsce, że jest tolerancyjna. Zauważcie, jak to dzisiaj wygląda. Że jest taka fajna.